Unu saludu a totus e benennidos a un'àtera puntada de Oe Faeddamus de e oe tenzo su piaghere de tenner òspite a Guido Cadoni, benennidu Guido. Gràtzias Giuseppe, est unu prexeri mannu. Piaghere meu ca Guido, narimus chi giogamus in domo comente apo già nadu, in su sensu chi Guido at giai tribagliadu po custa emittente televisiva, est istadu condutore de Furriadroxus Literàrius, una bella trasmissione in limba sarda, in ue at afrontadu temas meda de atualidade, de, narimus, totu sa sotziedade e sas pessones chi tenimus in Sardigna chi tocat fintzas a fagher connòschere a sa zente e a valorare puru totu sas atividades chi bi sun. E Guido est insegnante de Deretu e Economia, ispecializadu in limba e cultura sarda, giornalista, publicista, autore, condutore televisivu e radiofònicu, atore de teatru. Duncas custu unu pagu in sìntesi ti òcupas de cosas meda. E Guido, dae su duamizaoto ses formadore e insinnante de sardu in sas iscolas, comente apo apena nadu, ma fintzas in entes e assòtzios. Prus chi no àteru, in s'esperièntzia, ite esperièntzia est mescamente sa chi as tentu in sas iscolas comente insegnante de sardu? Ite progetos as fatu? Seu brintau a principiu po atividadis simplis meda, nareus, contixeddus de fai in sardu, cun calincuna rapresentada a s'acabu mancai de s'annu, in su mese maju, in su mese làmpadas. A pustis is cursus si funt fatus sempri prus, nareus, serius, si aici si podit nai, non chi non fessint serius is primus, ma a pustis sa cosa est crescia e is insignantis puru seus passaus de de signor Guido de principiu a professor Cadoni e non e non ddu nau po unu arreconnoscimentu a sa pressoni mia, ma prus che totu unu arreconnoscimentu a su chi deu apu portau, a sa disciplina, a is atividadis chi deu e medas collegas seus eus fatu e seus fendi in sa scola. E duncas de su contixeddu, sigumenti sa cosa est diventada manna, insaras eus fatu sa gramatica e eus cumenciau a fai produsiduras bonas, finas a su puntu chi calincuna collega, po narri, collega de geografia, fera issa sa sa spiegatzioni de sa de unu tema, de cali chi siat, deu lompei tres diis a pustis e festus sa verifica, in sardu. Duncas deu mi ndi pigai su chi mi cumpetera de sardu, issa si ndi pigara su chi dda cumpetera de sa disciplina cosa sua. Duncas custa cosa m'est praxia, però depu nai chi est crescia a pagu a pagu, fintzas de una cosa de fiducia s'unu cun s'atru, ma fintzas de una lingua sarda chi a pagu a pagu in custus annus, de su duamillaeotu a oi, pagu aici no est, est crescia. Est crescia fintzas custu raportu cun sa lingua sarda, sempri de prus. Sempri prus pagu folcloristicu e sempri de prus invecis una disciplina normali in una scola normali. Ca b'est Guido semper su problema, lu narimus semper, fintzas ovviamente de unu pagu de diffidenzia, ca cando si faeddat de sardu in s'iscola custu fintzas àteros òspites chi apo tentu in custa trasmissione amus faeddadu de iscola e custu est un'argumentu chi a mie puru comente docente mi mi interessat meda, ma fintzas comente benit afrontada sa materia e fintzas sa fide e sa fiducia chi a pagu a pagu sos pitzinnos, sos piciocos lean e fintzas sos collegas a boltas, ca b'est b'at puru difidèntzia intre, narimus, su corpus dotzente. Guido, iscola de ogni ordine e gradu opuru solu iscola de s'infàntzia, primària? Ddas apu fatas totus. De su duamillaeoto a oi, infàntzia, primària, mèdia de primu gradu e in is ùrtimus annus fintzas in sa secondària, in sa cussa de segundu gradu nareus, in sas scolas mannas. Esperièntzias bellas finas a un'esame de maturidadi in lìngua sarda acontèssiu unas cant'annus fait, però bollu narri, si podit fai totu beni E tocat a fai sa sterrina bona, poi ndi pesaus su traballu. Difatis, custu est meda meda importante po fagher bessire, comente giustamente as nau tue, fintzas su sardu da una visione folcloristica e lu istruturare fintzas in manera prus orgànica a intro de s'iscola. E segundu a tie, po lassare pròpriu unu pagu custos progetos in limba sarda, ca como giustamente fintzas totu sas leges Po tutelare su sardu sun gasi suta forma de progetos. Bi sun, segundu a tie, sas conditziones po fagher calchi cosa de prus istruturadu o ite bi cheret? Ite depent fagher in custu casu sas istitutziones? po lòmpere a una a su sardu a prenu regime a intre s'iscola, segundu te? Est unu problema legislativu solu o fintzas culturale e polìticu? Est totu impari. Nc'est unu barrancu legislativu siguramenti, ma no no abastat cussu, nc'est fintzas una chistioni politica, culturali, chi depeus comente sardus pigai aici de petus, de piturras, nareus, poita tocat a lompi, nareus, a su cuncetu chi est una cosa normali. Si custa bessit una cosa normali, intzandus est facili puru a ponni in bilanciu cussu tanti 'e dinai chi serbit po fai formatzioni a is insignantis e po fai brintai su sardu de su mese 'e cabudanni finas a su mese 'e làmpadas, a tot'annu, ma comente una cosa, comente un'atra. Custu ancora non nc'est, però tocat a sighiri a traballai. E est unu traballu de fai a bellu a bellu, a parrimentu miu, in fini, però de fai sèmpiri, chene si chene si stancai meda, però sighendi andai in antis. Poita, arripitu, si deu depu pigai su duamilla e binti, su duamilla e bintunu mancai funt stètius is annus de su Covid, e torrai agoa a su duamilla e otu, a su duamilla e noi, a su duamilla e dexi, Beh, su sàrtidu giai dd'eus fatu, est unu sàrtidu mannu, unu sàrtidu de importu, po nai ca totus, totu cantus eus traballau e eus semenau e seus calincuna cosa imoi arregolendidda puru. Po sighiri a arregolli tocat a torrai a semenai, a sighiri a semenai, sempri de prus, sempri mellus, e a parrimentu miu is risultaus no ant a trigai a lompi, però tocat a sighiri a nci crei. E poi sa parti politica depit fai sa parti sua, non bastat a nai ca est una cosa bella, Non bastat a finantziai progetus. Su progetu est stètia una dimensione importanti de custus annus. Bandat beni, dda sigheus a studiai, dda avaloraus, però tocat a sighiri a andai in antis. A pustis de is progetus ita s'abarrat? Una dimensione prus manna, una continuidadi, un'impegnu po totu s'annu. Si, so de acordu, ca poi fintzas Guido sa Regione puru, chi no tenet cumpetèntzias diretas, ca est totu ministeriale, est craru chi sa Regione tenet cumpetèntzias limitadas in matèria fintzas de iscola e gasi a sìghere, e duncas bi cheret in antis de totu una unu progetu polìticu e legislativu po istruturare, no semus in unu regime de bilinguismu perfetu, puru si b'est unu regime de ufitzializatzione de sa limba sarda, però est craru chi su caminu de fàghere est ancora meda. Un'ùrtima pregunta subra custu custu aspetu de s'iscola, as fatu progetos ispecìficos, ite nd'isco, biu chi como faeddamus fintzas de teatru, teatru in limba sarda, opuru traditziones, opuru fintzas impreande sa metodologia CLIL de insignamentu de una matèria cale si siat in sardu, podet èssere deretu, economia in su casu tou, ma deo naro fintzas matèrias iscientìficas, matemàtica, fìsica, ca est possìbile a lu fàghere, su sardu, ischimus bene, est una limba, duncas su mecanismu est semper su matessi. E comente as, narimus, zutu innantis custa esperièntzia iscolàstica, solu progetos monotemàticos opuru letziones fintzas de sa matèria cun verìfica finale comente as nadu? Apu tentu sempri sa sorti bona de atobiai collegas, prus che totu fèminas, de una disponibilidadi manna. Custu est importanti. Su progetu de su restu non est chi ddu siat òbligu, duncas chini ddu fait, chini ddu scioberat giai nc'est una certa cunfiantza o cun sa lingua o mancai connoscint s'espertu chi potzu essi deu, podis essi tui, però nc'est giai una una connoscentzia mancai de base e duncas brintaus cun s'enna giai oberta, non depeus non depeus non ndi depeus sciusciai nudda. E po su bonu e su prus funt progetus CLIL A bortas ah funt fendi su progetu de lingua sarda e calincunu pentzat, ah là là, est andau a inguni a fai sa grammatica, imoi ddus interrogat is verbus, e imoi ddus strogat ita est sa sa vocali paragogica e bandat a innantis cun custas cosas. Chi diaderus poi bessint a pillu custas cosas puru, poita poi nc'est fintzas una produtzioni scrita e duncas cali dogna borta, ma mancai in is urtimus dexi minutus, grammatica sarda si ndi fait. Dda feus dda feus sempri, dognunu de nosu at fatu fintzas sa grammatica sarda fendi custus cursus. Però prus che totu funt disciplinas, si cumbinant, si deu brintu in sa classi de cincu in sa scola primaria e mi nant Guido tocat a fai storia, ah bandat beni feus storia, deu ddu sciu giai ca prus che totu depu fai sa storia de is romanus e duncas faciu sa storia de de Roma. E intandu pigaus is paginas de su libru de is pipius. E ddas bortaus in sardu totus, apompiendi mancai is matessis figuras, e duncas is pipius s'agatant su sa pagina de su libru insoru, perou cun d'un'atru codixi, cussu sardu. E aici sigheus, poi mancai, sigomenti nc'est fintzas sa sa formatzioni prus cussa, fendi sa storia romana feus is romanus in Sardigna e duncas Fueddaus de su ponti de Sant'Antiogu, fueddaus de de Fordongianus. Sa battaglia de Cornus, chi battagliait sardu-punici contra sos romanus, si. Perou feus sa disciplina, ma sempri de prus custu fintzas is insignantis si pregontant. Candu si principiat, fuat bellu a narri imou ca candu in mese 'e cabudanni principiaus, no est aici, principiaus su mese 'e idas, a bortas su mese 'e gennarxu, Fintzas cun sa riunioni cun is insignantis, funt issas etotu imou a ti narri, là, beni, però deu cun tui bollu fai geografia, beni cun tui bollu fai scientzias. Bene, custa collaboratzione est. Est una maturidadi noa de custus urtimus annus e sa matessi cosa est acontessiu fintzas in is scolas mannas, candu candu prima apu arremonau su progetu de su sardu finas a sa maturidadi, presentada Sa die 'e sa maturidadi est nàsciu po brulla in d'una riunioni candu si fueddàt de CLIL e de fai is disciplinas economia aziendali, ah dda feus in inglesu, eh ma poi arribat unu comissariu esternu e s'inglesu no ddu sciri, e una collega brullendi nat, ah giai giai ddu feus in sardu, non mi dd'apu fata arripiti duas bortas, nat, bandat beni, ddu feus in sardu. E gasi s'est fatu, duncas custa. Pariat una brulla, poi un'atra dd'at posta a verbali, ah tocat a ddu fai in sardu, ma Guido non si preocupet, si permìtidu fintzas si podit fai, si podit fai, deu insegnanti de deretu e de economia, sa collega de economia aziendali, un'atra de literas, si nd'est fueddau, s'est fatu, una cosa normali. Poi no est, fuat stetia bellu Mancai s'est praxiu chi siat benia sa televisioni sa dì, eh, nd'est beniu duas de televisionis a fai is imaginis de custu esami in lingua sarda. Furat stetiu bellu chi non fessit beniu nisciunus, ma non po atru. Si non fut beniu nisciunus po nai ca furat una cosa normali. Difatis. E invecias su su spantu furat a fai una cosa in sardu, eh, est ancora unu spantu. Bandat beni, at a tocai abetai atrus dexi annus. Candu at essi aici normali chi sa televisioni non si movit prus po andai a registrai un'esami in lingua sarda, e custa est una conchista manna, abetaus. So de acordu, ca e poi est unu casi, comente si narat, unu paradossu ca cioè nois tenimus una limba e nos ispantamus nois etotu de impreare custa limba, cioè est una cosa, est po cussu chi sa normalidade linguistica est sa punna, s'obietivu fintzas in su tempus benidore. E pro serrare cherio narrer custu, chi però b'est su problema fintzas de sussìdios de de libros didàticos in in limba sarda, ca su materiale didàticu unu est beru lu podet produire, faghet s'slide, faghet calchi cosa, calchi letzione, però mancat unu manuale ti nd'isco de istòria de sa filosofia in limba sarda, custu poite? Poite est inùtile mancari a lu fagher como si no b'est poi In antis de totu unu mercau po lu comporare, in segundària parte fintzas po pòdere realizare custas bellas initziativas pròpriu de su sardu in s'iscola, chi initziativas po su momentu, ma sa punna est cussa pròpriu de lu istruturare e su materiale didàticu est unu problema chi isperamos de de narimus risòlvere in su tempus chi at a bènnere. Guido, 'enimos como lassende A banda unu pagu s'iscola, 'enimos unu pagu a s'atividade tua teatrale, ca custu m'interessat meda, ca oe ses in veste unu pagu fintzas de atore e autore teatrale. In su duamizaduos est naschida sa cumpagnia teatrale Sa Làntia, chi faghet riferimentu, narami bene, currègimi si so nande giustu o so faddinde, sa làmpada, sa lumenera, in prima de totu proite as seberadu custu nòmene e comente est nàschida custa cumpagnia teatrale? Su nòmini est stètia un'idea non mia, ma de un'amiga, de una de una cumpàngia de de sa Làntia, chi imoi a dolu mannu no est traballendi prus in sa Làntia, però at lassau un'arrastu de importu E est stètia issa a fai sa proposta e a s'unanimidadi totus de acòrdiu, sa Làntia bandat beni meda, seus fueddendi, furat giai nàscia sa cumpangia, fuiat giai fendi calincuna cosa de unas cant'annus e custa amiga at fatu custa proposta e sa Làntia s'est parta diaderus, cumenti fusta nendi tui, sa punna est cussa de de torrai a. a ponni in luxi cosas chi mancai funt si fiant perdendi e seu fueddendi de sa de su coxi linguisticu ma fintzas de atrus arregordus, de atras trassas chi comente sociedadi, comente populu. Su significadu est unu pagu custu, ponni in lughe. Si, de ponni in lughe sa. Bint'annos, da su duamizaduos seus. Bint'annos, seus afestendi bint'annus de atividadi, che, creimi, po una cumpangia teatrali amatoriali diaderu no est pagu, no est pagu. Nci eus passau fintzas su Covid e su Covid at lassau signalis in medas realtadis, Nci seus, seus traballendi, cust'istadi puru seus in is piatzas, eus a sighiri a andai in is piatzas in su mesi, su mesi chi intrat puru, nci funt giai nc'est giai calincunu acordiu, atrus benendi, atrus funt lompendi, duncas bandat beni aici. Nosu nasceus in su duamillaeduus, fustus una truma de amigus, prus o mancu acapiaus a sa parrocchia de Rio Murtas, catechistas, animadoris, e si 'oliat fai un'atividadi po is pipius. Ma is pipius a cussa edadi ti nant oi ca rei, crasi ca no, poi torrant, poi si torrant a andai. E duncas custu faeddu aici, e poi si feus, ma sempri pedendi a issus de fai is cosas, poita no ddas feus nosu, po issus? Aici ddus donaus fintzas un'esempiu, ddus amostaus ca nosu po primus si impignaus in calincuna cosa. E in d'unu mesi, diaderus, propriu aici non si sciri mancu a comenti, eus fatu, furat su mese 'e maju de su duamillaeduus, in d'una biddixedda pitica pitica, non in Rio Murtas ma in Terrubia, estus fatu custa festixedda e estus aici, fustus andaus in scena. S'incumintzu propriu, sa prima esibitzioni. S'incumintzu. E su mese 'e maju de su duamillaeduus estus fatu sa cumedia de Efisiu Serra Po curpa 'e mama tua. E però de inguni poi s'est praxiu, poi s'est praxiu, s'est praxiu meda e eus sighiu, non si seus mai frimaus, ma si sighit finas a candu nci at essi su de bintunu, su de trint'annus chi Deus bolit, finas a candu sa truma abarrat, abarrat truma. Su fatu de s'atobiai, poita sa genti biri unu spetaculu, poi benit si setzit, si stentat un'ora e mesu impari a nosu, biri unu spetaculu, dda praxit, no dda praxit, batit is manus, arriri e si ndi andat. Ma totu su chi ddi est innantis funt mesis e mesis de provas, de passientzia, de de una scena provare provare dexi bortas finas a candu si praxit, non si praxit. E capitat puru de fai comedias de ddas inghitzai a studiai po mesis e a pustis sciusciai totu poita Non s'est praxiu, non si cunvincera, no nosu depeus andai a fai biri custa cosa a sa genti, no, non bandat beni. Ca unu si ponet fintzas gasi in s'àtera prospetiva de s'ispetadore chi depet abbaidare custa cummedia e narat, ma podet andare. Podet andai beni. E poi b'est fintzas su raportu umanu chi est craru chi b'est su tribagliu, narimus, de preparatzione teatrale, ma azis fatu unu grupu fintzas coesu dae su puntu de annotu umanu e de amigantzia, de amistade. Su in su teatru o si bincit impari o si perdit totus impari. Comente in sa vida de su restu, tzertu. Duncas non si podit fai teatru chi non seus, si non si connosceus, chi non seus amigus, prus che totu si est teatru amatoriali, poita chi seus professionistas a s'acabu nc'est sa paga e duncas non si bariaus ma si bariaus a marolla. Ma in su teatru amatoriali poi sa paga est sceti sa de si bati is manus a s'acabu, de arriri totus impari, de a su prus de cenai totus impari a pustis, duncas nci depit essi su fatu de de si 'olli beni, de s'agatai beni cun s'ateru e aici sighendi. E custu custu est su su s'impignu prus mannu de chini sighit una cumpangia teatrali amatoriali, fai abarrai impari sa genti Agatai sa manera de chi totus s'agatint beni, mancai ci siant dificultadis, poita poi seus totu ominis e duncas dificultadis no mancant. Est unu momentu fintzas de coesione sotziale, ca fintzas cando in s'istiu faghides rapresentatziones in sa pratza de una 'idda, Custu est unu momentu de aggregatzione pro sa zente chi 'enit a bos iscultare, est unu momentu de bellu, custos duos annos de pandemia, lu narimus semper, an unu pagu mortificadu custa cosa. A livellu numericu, Guido, prus o mancu cantos ispetàculos azis fatu opuru una media a istagione cantos nde faghides prus o mancu? Una media, fendi una media, calincunu annu funt de prus, a bortas a dolu mannu funt fintzas de mancu, però una media de dexi ispetàculos a s'annu ddos feus. Isparghinados in totu s'annu o solu in sa in su perìodu de s'istiu? Prus che totu in custu tempus, beranu e istadi, ma capitat po is po is rassignas. de traballai fintzas in atòngiu, prus che totu mese ladàmini, donniassantu, nci funt rassignas prus pagu innoi, mancai Gonnesa sighit a fai una bella rassigna, annu fait dda festus nosu puru in s'istadi una rassigna, Rio Murtas Teatro Festival, ma rassignas de importu funt cussas de su Campidanu de Mesu, Serramanna, Gùspini, una rassigna storica, nosu fustus a Gùspini s'annu passau in mes'e idas po narri. Duncas b'est movimentu, una sensibilidade fintzas teatrale, artìstica. Nc'est. E tocat fintzas, est craru, a la incentivare, a l'avalorare. Un'àtera pregunta, Guido, sos temas afrontados in sas rapresentatziones, in antis de totu, solu commèdias o fintzas calchi tema tràgicu, sos temas prus ricorrentes? In custus bint'annus a nosu est capitau prus che totu de fai cummèdias, ma seus arrennescius e ndi seus prexaus meda de custu a fai fintzas unu traballu, nd'eus fatu unas cantu, su mancu tres funt. Unu est cussu, una tragedia, su contu de de Barbara Loi, una picioca teuladina de su milleotuxentus chi aiat otentu duas gràtzias de su rei fiat in presoni e mortu a su maridu impari a su fanceddu. Ispirada duncas a un'istòria Una stòria vera, acontèssia, e un'amigu, un'autore, unu circadori stòricu, Salvatore Loi, at imprentau custu traballu, nosu eus pigau su liburu e nd'eus fatu unu traballu teatrali chi est andau beni meda e portaus bidea fintzas de ddu torrai a portai in sa scena, unu contu verdaderu chi chi poi praxit a sa genti, ma praxit a su puntu chi si ndi andant fintzas cun is lambrigas, a su puntu chi tocat diaderus su coru su coru de sa genti, poi arregordant certus fatus, prus che totu candu dda feus in sa zona poi Barbara Loi fiat connota. Eus fatu fintzas calincunu aturu traballu po una scola media apitzus de is disterraus, ma prus che totu poi funt is cumedias. Is cumedias funt de is autoris classicus cun d'unu impignu chi no est sceti de sa cumpangia teatrali Sa Làntia, ma de atrus puru, cussu de de benni a su tempus chi seus bivendi. A bortas is testus funt scritus cincuanta, otanta, cent'annus fait, duncas tocat a mudai calincuna cosa. Deu pentzu, nosu teneus sempri unu unu riferimentu, pensaus a sa cumedia 'e Paddori, no, de Vincenzo Efisio Melis, chi at tentu sa primu rapresentatzioni mi parit in su millenoixentunoi, non fait prus a fai Paddori oi, dda podis fai, po caridadi, dda podis fai comente istudiu, però a presentai a Paddori, a Fiebeddu, aici in su duamilla e bintiduus non fait prus, poita, poita is categorias, gràtzias a Deus, funt mudadas Poita non fait prus a presentai a unu Fiebeddu comente positivu e Paddori invecias est s'omini chi abarrat agou. Oi est a s'imbressi, oi eus cumprendiu che non est un'antieroe Paddori, Paddori est s'omini chi tenit arrexinis fortis, chi s'arrefudat fintzas de cumprendi in totu e po totu a Fiebeddu. E Fiebeddu invecis oi, naraus, est unu picioccu Chene chene anima, chene parti, poita no est prus sardu ma no est continentali, it'est Fiebeddu. Oi teneus custus custa capassidadi de fai custus arrexonamentus, non nci fiant unu seculu fait. Ca si nono custa commedia chi as mentovadu tue como abarrat in su repertoriu istoricu, chi si podet fintzas torrare a proponnere a sa. Una cosa bella, nosu tanti ddu naraus, est est bellu a torrai a pigai custa commedia e a dda dda fai a s'imbressi, no, a dda mudai, a circai de cumprendi cunfroma is categorias mentalis. Però est craru, cumenti naras tui, abarrat unu de unu traballu de importu chi totus connosceus e chi totus a su mancu una borta eus lìgiu, nosu chi feus teatru sa cumedia 'e Paddori dda connosceus beni, non fait a ndi fai de mancu, cumenti ndi connosceus atras de importu. E comente ispiratzione fintzas artìstica, Guido, bos ispirades a sa commedia sarda? Poi no isco, ca deo, nazo sa veridade, so unu pagu ignorante in materia, però mi piaghet a ischire, a cumprèndere. B'at calchi riferimentu no solu inoghe in Sardigna o calchi riferimentu fintzas de sa commedia italiana o àteras tipologias de commedia? Nci funt propriu categorias nostras, sardas, e duncas nosu in cussa filera seus impunendi e seus sighendi. Unu tratu de originalidade da parte de is àteros, fintzas sos testos, sa trama. Nc'est, propriu cunfroma a is categorias sardas. Est craru poi chi su teatru est cussu, duncas s'andai in scena, sa sa regia, nareus, nci funt temas universalis, carateristicas universalis, però sa tematica est cussa, mancai calincunu s'at a podi certai o s'at a podi asumancu si fai a cumprendi chi sa Sardigna no est sceti su mundu de is pastoris, su mundu de sa massaria e de inguni nosu puru ndi depeus bessì. E nosu, ma non ddu nau po essi di esempiu a is atrus, però circaus puru de de non fai sempri is cumedias aundi funt su meri, su srebidori, su pastori, sa srebidora, sa srebidora chi portat su merixeddu. De totu una robassa cun totu custas cosas, cioè si podet fagher fintzas una rapresentatzione, como la la 'eto gasi, fintzas calchi cosa de sa tecnologia, calchi cosa de s'intelligèntzia artificiale, Da pagu ischis bene su libru de Pepe Corongiu chi faeddat de cosas atuales e fintzas futurìsticas, duncas faghet bessire, l'amus già nadu dae s'incumintzu de sa puntada, su sardu pròpiu dae custas categorias chi, pro caridade, bi sun ma non sono. Ma non funt sceti cussas. Non sun solu cussas ca sa Sardigna est fintzas àteru e gràscias a Deus in su duamiza bintiduos connoschimos bene sa globalizatzione e totu sos benefìtzios fintzas de sa tecnologia e de s'atualidade. Su bintitres de trìulas in Biddarios cun sa cumpagnia tua azis interradu pròpriu a Remìgiu Garau. Su tìtulu de sa cummèdia est Brullas de Stanghera. Comente est andada custa Una cummèdia nosu naraus collaudata, poita dda feus di annus e bandat beni meda. Mi praxit poita in dogna presentada bessu e faciu sa. Tui ses su pedri, giustu? Su Deu faciu su su vicariu, seu don Basilio, cussu chi at a depi fai s'interru, poi custu interru non si fait poita est totu una brulla, poita sa stanghera, fui nendi ca bessu a, custa est sa cumedia de brullas de stanghera, ma totus scieis chini est sa stanghera Poita su s'insegnanti de su sardu depit. La tabaccaia depet esser sa tradutzione in sardu, E deu intandu la stangu ndi 'enit de su catalanu e aici sighendi aici feus. E a poi no ddu scint ddus nau eh intzandus innoi nc'at bisongiu de unu cursu de lingua sarda eh su mancus unu tocat a ndi fai. Però est una cumedia bella chi su genere nant brillante ca diaderus fait arriri a sa genti de principiu finas a s'acabu. E mancai su tui naras fueddas de interru poita as biu sa locandina e sa sa locandina est cussu chi nant necrologio no, nc'est est annunciada sa morti. E si apo 'iu fintzas su promo chi as fatu fui ridinde po oras ca tropu tropu bellu tropu simpaticu fintzas sa E duncas unu pagu sa trama amus nadu, sena isvelare meda ca est craru chi cumbidamus fintzas a chie nos sighet a la 'iere de pessone custa. Benei a si bi e poita minesciri nc'est su contu de custa de Iolanda sa sa stanghera chi fait brullas e e bogat puru ca Remigiu Garau est mortu strecau asuta 'e unu motocarru bessendindi de su tzilleri. E poi si lassamos infati sa curiosidade a. Benei, benei a si bi ca. Bene, no no, infati. Ca si spassiais. Però est andada bene, zente meda at partecipadu, duncas no, custu est veramente importante e cunfortante dopo custos annos chi an caraterizadu unu pagu e chi nos an betadu a terra psicologicamente po sa pandemia ma fintzas economicamente ca fintzas sos artistas, su mundu de s'ispetàculu, est istadu veramente sacrificante a no torrare a cussa normalidade. Como, gràscias a Deus, non semus fora 'e perìgulu, però si torrat a bìvere. Bandat unu pagheddu mellus, bandat mellus. Difatis. De s'annu coladu faghes parte fintzas in calidade de atore, però, de sa cumpagnia Le Voci di Astarte. Faedda unu pagu de custa esperièntzia, ite est custa. Est est frutu nareus de un'atobiu miu e de cun cun Sabrina Barlini po un'opira de de Sabrina custu libru Giannas s'incantu Sabrina m'at pediu de si ddu portai in sardu duncas nc'est custu liburu italianu sardu si furriat su libru nc'est una parti italiana e una parti in sardu unu libru fatu po pipius Unu libru de importu poita nci funt fintzas is audiolibros, duncas chini pigat su libru podit ascurtai fintzas in italianu, in sardu, ma fintzas in atras linguas, ingresu, fintzas in russu, tedescu, spagnolu. E po po presentai custu libru eus imbentau. Inguni deu tengu una parti de importu poita eus imbentau su spetàculu Pìndulas. Pìndulas est una letzioni teatralizada de lìngua sarda. Duncas brintaus in is iscolas, a bortas ddus cumbidaus a benni in calincunu calincunu parcu poita si praxit de prus a ddu fai in logu aici e feus custa letzioni de lingua sarda teatralizada poi is pipius, nosu si praxit a dda pentzai aici, chi spassiendisì imparant, imparant su sardu. E depu nai imoi seus giai unas cant'annus, benit inguni puru su Covid unu pagheddu at frimau, però nd'eus fatu de pagu puru e bandant sempri beni. No ddas feus sceti innoi a ingiriu de Carbogna ma fintzas in atrus logus, duncas viaggiat su spetaculu Pindulas bandat beni. Bene, una bella esperienza custa puru, e fintzas at fatu riferimentu imparare giogande, comente nariat fintzas su filosofu Campanella, mi paret de ammentare, duncas fintzas su fatu de coinvolgere, de atrarre unu pagu sos sos piciocheddos propriu a s'impreu de su sardu pro mèdiu fintzas de una rapresentatzione teatrale, commedia e gasi. E comunque un'esperièntzia veramente positiva custa puru. Un'esperièntzia positiva ca is pipius arrespundint e arrespundint a lestru. Bene. E si nd'andant prexaus, apu scipiu de a bortas de maistas ca ant torrau a ripiti is cantzoneddas chi nosu ddus imparaus in custa in d'una letzionedda chi abarrat in d'un'oretta e non de prus, duncas una cosa lestra. S'atentzioni calat, funt pipius de sa classe de tres, de sa classe de cuatru, duncas non fait mancu a pediri meda, però bandat, brintat, brintat beni. Bene, semus quasi a s'acabu de custu arresonu meda, insomma, meda positivu, meda bellu E comente tzitadinu sardu, comente 'ies unu pagu, po acabare, sa Sardigna de oe? Ite ite semus e ite cherimus fagher, inue depimus andare? Ca efetivamente b'at unu pagu, si, poi est una costante fortzis unu pagu de totu sas epocas, però nois semus bivinde como su tempus presente e ti cherio propriu preguntare Comente, insomma, tzitadinu sardu ite 'ies in Sardigna oe e cales e cale prospetivas fintzas po su benidore? Sa sotziedade sarda de oe, ite osservas, Guido? Ma biu unu populu cun unu muntoni de possibilidadis, ma a su matessi tempus, in su matessi tempus, de fronte a custu muntoni de possibilidadis, unu populu frimu chi mancai non scit mancu aundi si nci 'etai. E custu est, ddu nau cun dolu mannu, poita diaderus biu ateras realtadis chi bandant in antis, chi crescint, e nosu seus ancora inguni, ancora pentzendi chi depeus andai in antis cun d'una realtadi industriali, chi depeus andai in antis cun d'una realtadi, si depeus fai prus turismu, ita turismu depeus fai. Semus sempre torrande e murigande. Funt arrexonamentus, deu e tui teneus sa matessi edadi, ma funt arrexonamentus chi festus bint'annus fait e ancora cun cussas preguntas seus andendi a in antis. Mi parit chi siat tempus de fai su brinchili, de de sposai una causa, de narri, boleus, no ddu sciu, boleus diaderus spendi e ponni dinai po su turismu, boleus fai de cust'isula una realtadi turistica de importu, Beh, dai, Sas problemàticas sunt cìclicas, si ripitint dogni annu e sas lamentelas, torrant Su turismu est sa punta de s'iceberg fintzas de una problemàtica meda prus funguda, comente si narat, più profonda in italianu, prus funguda, in su sensu chi sa realidade industriale at faddidu po medas aspetos, pensamus siat su territòriu de su Sulcis, ma non solu, faeddamus de Ottana, faeddamus de Porto Torres, de sas realidades Tossilo, Macumere, insomma, bi sun criticidades a livellu de de tribagliu ca est po cussu chi t'apo fatu custa pregunta ca est bellu puru comente citadinos de custa terra fagher un'arresonu ite est sutzedinde, ite cherimus fagher fintzas po fizos nostros o po sas generatziones chi an a bennere. E custa pregunta fait a si dda fai chi innantis arrespundeus a un'atra pregunta a parrimentu miu de importu prus mannu e naraus a nosu etotu chini seus. Difatis. Deu chini seu e aundi 'ollu andai. Candu arrespundu a custa, poita s'identidadi, nosu imoi totus fueddaus de identidadi, no? Ita est Abusada custa paraula identidadi. Est prenu, non nc'est articulu fintzas de giornali chi in calincuna manera non nci non nci pongat custu fueddu. Ita bolit nai identidadi? Bolit nai arrespundi a chini seus. Deu chini seu? Deu tengu una storia mia, at essi a biri a dda studiai sa storia mia, chi non dda connosciu. Su barrancu puru est cussu de no sciri chini seus po scioberai ita boleus essi. So de acordu ca. Cun categorias chi nosu si seus formaus, cun categorias chi nostras no funt. Duncas si arrecuperaus custas, mancai cumprendeus puru ita boleus fai, a ui boleus andai. Ca b'est una crisi de identidade fintzas in sos sardos ca a boltas de aberu podimus fagher fintzas discursos po s'impreu de sa limba, però si no b'est fintzas una coesione sotziale prima de totu e fintzas unu sensu de apartenèntzia, de identidade veramente radicada, e totu custos discursos sun unu pagu gasi, campados in aria, comente si narat. So de acordu. Imbetzes, Guido, ùltima pregunta, po su tempus benidore, progetos tuos, comente siat de teatru e fintzas de su tribagliu tou chi ses faghende, calchi cosa in cantieri? In cantieri nd'at unas cantu de cosas, a lestru a lestru deu so de crei in custu duamilla e bintidus, si non nci funt barrancus mannus de s'urtimu momentu, ma iat a depi bessì unu traballeddu cosa mia, dd'ia a depi imprentai una cumedia, una cumedia in anteprima a Canale Quaranta tenimos custa, bene, nos faghet piaghere, una cumedia chi at a depi bessì in custus mesis benidoris. E poi s'atru invecias est cumenti nant di lungo periodo, no est s'economista, dogna tanti ndi essit a pillu. Medio lungo periodo. Una cosa, in is annus benidoris su disigiu mannu est a podi fai de cabudanni a su mese lampadas s'insignamentu in iscola in sardu, ma cumenti una cosa normali, chene si spantai is collegas, chene ndi 'eni babbus a bati manus o a mi certai ca seu fueddendi in sardu, est una cosa normali. Si scit ca s'insignamentu de deretu de Guido Cadoni est in sardu. Normali però, chene chene m'intervistai in is giornalis, una cosa aici. Una cosa sì, ca si no abarrat una cosa comente as nau tue propriu anomala, quasi extraterrestre. Chene si spantai nemus, in sardu. Comente podit essi in Italia. S'arresonu chi amus fatu nois est sa normalidade, normalidade linguistica custa puru ca insomma no b'at ispantu, anzi semus tutelande e salvaguardande e subretotus impreande in manera veicolare e atuale sa limba nostra. Custu est su procedimentu de totu sas limbas de su mundu. Cun meda cun meda simplitzidade. L'ischimus bene. Gràtzias Guido, veramente interessante custu custu arresonu, m'at fatu veramente piaghere a ti tenner ospite, deo bos saludo e bos dao apuntamentu a sa prossima puntada, adiosu.